Aaron mi an ṭhua ringring. Cumi si tikah kanmah in cu kan hisapnak ahcun himi kum ah meithal cu zat kan nei ding i, himi kum ah meithal pukpi cu zat kan nei ding tin kan rak ruat tla cu si men thei. Asinain a tak ahcun kan rak bikhiahmi tikcu caan hnak i rangin kan rak tumtahmi pawl kha lei ṭul le neih ṭul ah a cang. Tu khalah Falam hung so in ralkap pawl an hung so lala, ralhrang pawl an hung so lala. Ground i davawknak lei hnuai, lei par i, lei ral ahcun kan neh tuk, an nor thei lo. Asinain van ral in nasa tuk in run ṭhua ringring tu tla kan thei ṭheh, mani ah tla biakinn a kang lala, biakinn an bom lala. Cumi ah ziangmi si kan ṭul? Vanzam kahnak lo theih lo in kan ṭul. Mitui ka ti bangin AK kai kan rak lungawi rero lai ah lo theih lo in pukpi lei ṭul dinhmun kan suak. Tuah pukpi kan nei thei ti kan lungawi rero lai, lo theih lo in vanzam kahnak lei thei ding kan dinhmun ah kan suak lala. I thazaang pek awk ka duhmi cu himi zawn ah AK lawng, ulhbun lawng kan rak lei lai ah AK ti vek hi kan i lei ban ding meithal ah kan rak ruat lo. Asinain mipi kan vun ṭan taktak cun AK zun 10, zun 20, zun 30 tiin cu hmakhatte ah kan lei theimi ah a suak hngal. Cutin AK kan rak kai rero lai ah tui pukpi ti vek, RPG ti vek, chauhse mamah ti vek pawl khi kan i lei thei dingmi ruah ka rak ruat lo lawlaw. Asinain mipi in himi hi kan mipi ralkap pawl in kan neih a ṭul an ti tikah mipi an run ṭan taktak cun one, two, three tin kan nei thei hngal kha si mai. Cuvek thotho in tu khalah vanzam kahnak hi kan ṭul lawlaw. Vanzam kahnak um sehla tui Falam a sotu pawl hi kan kah cimit thluh thei, kan dawi tlung, kan dawi kir thluh thei sal men lawng si loin khuapi dang hman kan la sal bet thei zo ding dinhmun khi si. Curuangah mipi in ṭul timi thinlung kan neihmi lawng hi a thupi. Tuah online par khalah tampi hmuh ding a um, comment nak khalah tampi hmuh ding a um. Hiti cun kan tuarna tuk e, rak kap nawn lo, dungsip san men uh e ti tu tampi an um. A ṭong in rak ṭong nawn hlah uh. A hmun ah ei lo, sing lo in, it lo, sing lo in, rawl ei ding hman khopkhap nei lo, rawl ei ding hman punghman nei lo in, ralhmai nor rero tu an um. Vanram a hung zam tiin relhnak tleng le tleng lo in benaw in umtu tampi an um. Relhnak an ngah si hmanah kan parah ra tlan kan relhnak a cim kan pang ke maw tiin lungphang rero tu an um. Cumi pawl hrangah kan sumpai thawhmi, fang 5 fang 10 ihsin kan thawhmi in cumi pawl humhim theinak ding hrangah, cun kan inn siatmi tla a malsawn theinak ding hrangah, biakinn kangmi pawl tla a reh theinak ding hrangah vanzam kahnak kan lei tengteng a ṭul. Cumi si lo cun dohthlengnak hi kan hlawhtlin caan len, ral kan neh caan len phur takin, CNDF kan lo thangṭhat e, kan lo lawm e, nan ral ṭha tuk aw ti. Ral vun sun deuh le ralkap pawl in vanzam thawn nasa tak i an run ṭhuat ciamco le mithi pakhat hnih um deuh len CNDF pawl ralrel nan thiam lo ve, nan ṭihhru te ti awk hi cu a ci lo. Ka ti zo bang kan nau le pawl khi ralrel an thiam tuk ruangah mithi mualliamtu mal bik in tuisun ni tiang ral an do rero mi a si. Cumi ah mipi in ziangtin si hma kan lak ding, ziangtin si ke kan kar ding timi kha kanmah le kan tlinnak zawn ah kan rak ruah awk ve ṭul. Tuah coffee khuat khat na in ding, coffee khuat khat, nikhat ah khuat hnih na in ṭheumi kha nikhat ah khuat khat in awla, na khuat khat man kha CNO hrangah ka hlu ve ti awla, a ṭhahnem lo maw? Na hrangah teh a na tuk maw cumi cu? Kan ruah awk a ṭul. Kut le ke nei nawn lo pawl, mit nei nawn lo, mit khawhmu nawn lo pawl, kan zaangfak lo maw? Kan khuchin sa lo maw? Anmah an duh si, ral an do si, kan tisan men ding maw? Tisan hrimhrim theihmi a si lo. Cun tuah kan mawhthluk awk rero mi cu a thok ihsin Falam la lo ding kan ti si, Falam la lo ding i ṭangtu a si si kei ka rak um te. Kanmah CNO hruaitu lala tla kan um. A ngah lo cu vek kha Falam la ding kan ti hnu hnu cun kan la kha si mai. Kan lai kan la thei zo. Humhim ṭul caan khalah kan zaten kan humhim tlang ding.